Friday ke Kokborok जों tini o chikon se bidin bising tei Kokborok ni kaibri topic no ti जों सोंलायनाय o kaibri topic फाइनाल बसकां नि TET exam बगे बेला important साइमन जों जतनो TET exam dei jorakri ka khana soni no exam honi mano ya ba joraki shani pising pano o klaisa topic rok waisa kaham ke video na gang ke no clear ni thang na khak tayo o kaibri topic rong kha Sakni kokthai Kokborok kokthai hai ka ba Kwrwngjak kokthai hino tei ka sangke lakai kokthai tei ka sangke swnamjak kokthai hai ka ba bo hai kokthai rong जों swnamjak kokthai hin abrong no जों silayano sini Kokborok rok kabang ma gini simino seijani bagai turuk komori thangka hai pano tabuk tesia tal ke simani bisitui so tesia sini word rong no eba Kokborok ni je main kokthai rok no je tesia nai tukui turuk bijab rok जों tabuk khijogi manka belai kaham ko nok nai nedi o kaibri topic TET-II ni syllabus o tongo number 4 ni Roman number 2 o nai nedi Sakni kokthai Kwrwngjak kokthai lakai kokthai te swnamjak kokthai yo faidi asiklai yawo जों obono discussion o thanglaino inke puilan chaimalaino Sakni kokthai bomro no hin gangkai je kokthai ro agi ni simino जों sajagei phaimani tabu bo sajagei tongkho abo kuno basane phaimani boya eba ke bachini abo pure Kokborok je hinmani abo non khasini Sakni kokthai romdi example borok ha tui musui mayung nokha mukra nok manda nokba tuiba tuisa tuiba obo hai word rok je word rok tabuk phano bangla ni hap jagya ko eba khaba abo bangla bai sapu jagya ko obo hai word no hino जों sini Sakni kokthai eba khaba pure Kokborok tabu faidi Kwrwngjak kokthai tamno hin ge Kwrwngjak kokthai rongka a kokthai rong no hino je kokthai rok sini pure Kokborok ya khanadi kahamke sini pure Kokborok ya abo kubini word ni aba kubini language ni je hapai mani sin Kokborok hapai je mixing ni thangmani abono hino Kwrwngjak kokthai abo ngi mano bangla ni phayo hindi ni phayo eba keba English ni phayo kabang kok no जों Bengali ni mano romdi Kwrwngjak kokthai example chalogo hitmani chalogo gari chalogo eba keba malkung chalogo bike chalogo cycle chalogo o chalogo hitmani obo sini pure Kokborok ya obo bangla ni hapai mani bangla ni bo word ni hapai ngangke chalanu je hitmani chalanu ni hoite no sini Kokborok phai hapai gabo chalogo hne tei kaisa ngake sajogo hitmani जों गोबां मा नायथुरना बागै जे sajok mani obono hino जों sajogo ओके o sajogo word boroni habbai gangke bangla word ni sajano ni habbayo bangla word sajano ni Kokborok ni thaga sajogo ike obo herono teibo गोबां मा word tongo romdi janogo hinmani o janogo word sobeka bangla ni jananu word ni bangla word by rupa gakai sin Kokborok hai amoni hoteng phaika rufai rosun ni hoteng gake rusum engke peyaz ni gangke piyaz rokhin mani omono karai Kokborok bai piyaz no kubino ni hina amo khang saimin ya nok jodi saima gangke bano comment khai sajadi tokra o tokra word sobeka torkoni gudal hinaro obo kudal ni no gudal ngi phaika latha je hinmani o latha ngake lathi hinmani sokpaika lathi bangla word jamuk buthai sokpaika jam bangla word jamni palayo je hinmani palai Christmas palayo bishikotal palayo obo haita ike obo ngangke bangla word ni palon kora palon hoite palayo ni phaika sini Kokborok obo hai kokthai kabang matong abrok amsike sini Kokborok dalok mislong thaka sini word no sir sir pogoi thangbaika amsike dalok mislong thangbaika kubini language hapai mani bagai pori bija poru hinmani ta pori hingangke bangla word pora ni hoitise
pori ni phaika sapogo himani sapa bangla word sapa ni hoite no kokborok sapa sapogo phaika जों जे ओ बिजाबराव सापोगो himani sapok bangla baike sapano obohai जों जे tabu dibor himani obo hingangke bangla word dupur ni hoite dibor ngi phaika जों obohai kokthai rok kabangma sapul bapul jak eba kheba godal jak bufur chimi sawi phaika ba bufur chimi dalok mislok ngi taka abo kebo phano saiman liya tabu phaidi saiman layana lakai kokthai lakai mane no kebo ni thani lakai na hamani obohai ike जों bobohai no lakai na hangkai जों जे word kubuni language ni nahar jak mani abono no lakai kokthai je kokthai kubuni chini kokthai kwrwi haibo kaba kokborok kwrwi abo hai word rok chini kokborok use khaijak kha abono no lakai kokthai na english bai no loan words bangla bai hingangke rinkrito shabd lakai kokthai ni phunukmari hai kaba example rok hingangke romdi dud tama pito masi kheto mat obrongkha bangla ni hapai mani lakai kokthai rok niki hindi ni hingangke thana muta poila chalu yar obrongkha hindi ni je phai mani ba hindi ni hapai mani chini kokborok a lakai kokthai rok niki english ni je hapai mani lakai kokthai rok hingangke pomoro जों जे loan na hamani obrok hingangke jemon chair table glass fan office clerk peon file paper promotion pension obohai rok radio television ye radio television to sini kokborok bai bo ketal ke swnamjak kokthai rok sini kokthai kwrwi phano ike light bulb current cinema tablet injection obohai rok gas rok chalk pencil obrongkha sini lakai kokthai rok borni hapai ngangke obong hingangke english ni je hapai mani word eba kokthai rok tabu phaidi tini ni chini last topic obong swnamjak kokthai nge kok nge obose swnamjak kokthai boba kokthai rok no jang swnamjak kokthai hin abose saimana nango nge swnamjak kokthai nge a kokthai rok no hino je kokthai rok sini kokborok agi kwrwi agi eba sajagya eba chini kokborok ni kokthai aborok kwrwi phiaba tabu katal technology develop mani yagulo katal mani swnamjak kha katal mani phaikya hingke o katal mani rok no जों kokborok bai katal khe bumu pharka aborno hino swnamjak kokthai जों जे snamani kokthai no snamani aborno hino swnamjak kokthai example bomahai rok ngangke birkhung aeroplane no जों tabu sini kokborok bai katal ke snamui pharka aborno hino swnamjak kokthai culture no hingangke hukumu haikaba sanskriti pen eba kolom no hingangke sikong abohai hingke government rok no khe जों hafang office no hingangke जों haba nok ni rok pharka abono hino जों swnamjak kokthai hingke state no hingke जों haste sini country no hingangke hakotor sini world no hingangke जों hayung abohai rok जों je katal kokthai sini kokborok bai snamani oro hino जों swnamjak kokthai tabu school no hingangke जों rwngnok college no hingangke ba rwngnok kotor tei university no hingangke ba rwngnok yungje hinmani ge ba जों snamani obrongkha swnamjak kokthai history no hingangke laibuma diary no hingangke salmari note no hingangke summary soldier eba soinik no hingangke जों sobasong hino meaning no hingga kokma judge no hingangke dorbafang abohai rok kabangma word tongo hingke oborno kha tini ni chini sequentialization haigaba swrungmung khaklai no rok kisa sikle concept makna hingke video ni paisuk dono no kurung toman bage belai keno hambai।